Hurian ni Tuhan na hinalonga di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus tapas sadar roha do pikirata martangnya kita. Dami ni dibata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan ni. Amen. Damang dainang hata ni Tuhan na sartuhita di bagasan tikyo dianik maisan surat ni Apostel Paulus tuhala Rom. Bidusada ayat 16 ro di ayat 17 hujahok kami matu hita ganu marsada-sada odo hata ni Tuhatna. Aidang na hailaok barita na ulii ay hagugon ni debata doi paluaw na sa naporsea halak Jahudi jumolo dungi do halak Junani. Ay dipapatar do disi hati goran ni debata na sian haporsyaon tu haporsyaon. Hobar tu natar surat hian na mangolu do partigo ni hinorhon ni haporsyaon na ido yang gusahat na. Dihita kadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu di bagasa nakaparngunot ta si sonaryon adong do ima tujuat ta mangulu. Jala tujuat ta na mangulu gabi ido mamotivasi hita mangulan akaulaon. Isarana molo tujuan ni jolma mangulu neng mangaluli akahamoraon mungkin ragam do dipatu paibana asa mamora. Karejo gogo mangula ulau gogo. Alai adong musedo mangulaon akka na sunadingan na peting mamora. Alay molo tujuan ni jolma musenang asa sangap mungkin sahali iko berusaha do iba na madapo hasangapo ni. Bahkan morsongok kita halak batak di pasikulah do tibo-tibo yan akon na asa dapo akka hasangapon. Alay molo disukut tu ita ganuk marsada-sada selaku halak Kristen selaku halak na porsea selaku halak cihuton Kristus, ada tujuan ta mangulu. Mangaluli hamorahod do, mangaluli kahagabiod do, manang mangaluli hati goran ni debata, di bagasan na kaparngunuon. Mangaluli ngolu na sa liling na. Napasti manginang yakin do hami sa sitong na akajolma na porsea, tujuan di ibana mangulu ima asa gabi partohat bibana di harajaw ni dipata. Molotung pe igabi tujuan tamanginang dan gabi mga bati debata asa mamorah hita. Dan gabi dia bati debata asa gabi sangap hita. Ala justru molo ima tujuan ta mangulu di bagasan hati goran ni debata asa gabe partohap di harajaw na saling nililing na pasti ragam do di debata tu bagasa nguluta bisa saja dapat ta kasangapon bisa saja dapat ta hagabion jala bisa saja dapat ta akahamoraon alai monotung pe hamoraon hagabion hasangapon sasitong na bonus doi di bagasa na kaparngoluon. Dihita kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Dung ditogu debata Apostel Paulus gabe na posona adong do akahim baru di bagasan parngolon na. Ditiki marugamo Jahudi ibana totong do nagabe di igil ibana ima akka hasangapon. Jala ragam do dipatu pa ibana asa totong sangap ibana termasuk mabunuh. Mabunuh halak Kristen salah satu cara ni Apostel Paulus hati hai mempertahatton hasangapon di parbinoto di bana. Mempertahatton hasangapon ni ugamo ni ibana. Alai dung ditugu debata ibana gabe sisianna.
Gabi apostel ni debata. Gabi adong do akkahim baru di ibana. Disadari ibana ma. Tujuan di ibana mangulu. Ima pararaton. Hatani Tuhan. Manang barita nauli. Dihita kadamang do dainang. Nenolonga di bagasa tu hatta Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita na sa tuhita dia pala partikyanon. Takas dong di pasahat apostol Paulus sada sikap hatugun ha porsyon na tuhala Rom. Di do ibana do di bagasan na sa plonomi ay dang nahuailaon barita naulii ay hagugun ni debata doy paluan nasa na porsya hala Yahudi jumolo dungi do hala junani. Sada sikap na begitu luar biasa. Molo na salah dia tong ibana ima barita naulin na pinasaha ni akasisya ni Jesus gabi haotoon. Alay dung gabi porsia ibana tu Tuhan Yesus Kristus justru ibana menjadi pelaku utama. Dan gabi maila ibana amanginang basa tung dia jonjokon apostol Paulus hatai. Sasitong na amanginang di zaman ni apostol Paulus manang di hak Kristeno mula-mula gudang no jolma maila gabi Kristen buasa di siala Yesus Kristus mati dia pinorsilang. Hamatian ni Yesus Kristus dia pinorsilang dianggap akahumaliang do, dianggap hala rom do, dianggap hala na asing do, gabi sada hailaon. Buasa ala na jolma na mate di pinorsilang parjahat. Jolma na mate di pinorsilang berarti akka jolma na somardala di bagasan akaruhut aturan na adong. Alay marasing situ tudo hamatian ni Yesus Kristus. Dang ala na parjahat ibana, alay justru ala ni holong ni rohana do tu portibyon na mate ibana di pinorsilang. Diboto gudak kalak may. Yesus nasian Nasareti mate di pinorsilang. Guru na didok ima sisian ni Yesus mate di pinorsilang. Jala gudang ma memang dihatihay. Gabi sumurut ha porsyon na. Nang manghuto Yesus yan, gabang dan dihutom be. Alay anggo apostol Paulus, dung dihuton ibana Yesus, takas ma dia tindakon ibana, dang dihailaon ibana. Barita nauli doy. Di dia do barita nauli na amanginang. Di bagasan hatu tubuh ni Tuhan Yesus, di bagasan hamatian na, jala di bagasan haheyon na, jala hananaik na tubanua gijang, pataridahon balgani holong ni debata, pataridan hagogo ni debata. Dang adong hagogo ni debata, boy manobus jolmai, monodang ala ni Yesus Kristus. Yesus Kristus do parhiten ni debata. Paluahon jolmas yen akahwaso ni dosa. Ido gabi hagogo ni debata. Marhite-hite Yesus Kristus gabi ditogu debata, ditobus debata do jolmas yen dosa. Dalam marhite-hite Yesus Kristus. Gabi malua do salhu na jolmas yen gonggoman ni dosa. Dang sibolis be na mga rajay. Alay Kristus na mate di pinorsilangin nama na mga rajay jolmay. Jadi tidak mungkin amanginang secara logika tidak mungkin kita malu kalau ada orang yang sudah menyelamatkan kita. Tidak mungkin kita malu kalau ada orang yang memberikan hidupnya bagi kita. Tidak mungkin kita malu mono adong jolma memilih dirina membela kita. Dan mungkin kita mailamangina. Alay memang aka jolma na porsia ido diha porsiai. Alay anggo akan sona porsia manginang gabi hailaw doy. Maka apostol Paulus dengan tegas dia mengatakan bahwa hagogon ni debata na paluahon ima jolma sia dosa, ima barita nauli, ima Yesus Kristus isa diri. Maka
Seharusnya kita tidak akan malu untuk hal itu. Dikatakan Paulus na parjolo sahali na ditobus ima hala Yahudi. Baru na paduan hala Yunani na marlapatan berarti saluhu na dojol mai ditobus Yesus Kristus. Di ayat 10 itu amanginang. Gidok dong bisa dibagasan turpukon. Ay di papatar do di si hati goran ni debata. Nasian haporsiaw tu haporsiaw. Hobar tu nasar surat hian. Na mangulu do partigori hinorhon ni haporsiaw na. Di bagasan Yesus Kristus sa do hati goran ni debata. Di bagasan Yesus Kristus tau do ima rencana ni debata. Di bagasan Yesus Kristus gabe ditaluhon do imahwaso niya kasibolis. Jadi songo dia mahita majakon barita nauli di do ikon marhite-hite haporsiaw. Amanginang dang be pangalahota mabek kita malu sa dosa. Dang be haburjota. Dang be akasya dongata. Alay ima Yesus Kristus do na paluak kita. Basa-basa ni debatado, asin ni rohan ni debatado. Jadi sotung adong di tonga-tonga ni bagasan parngulota. Nasa madok, ala ni pikiraku do, ala ni gogokku do, ala ni burjukku do, ala ni hamoraukku do. Alay ko do honot tama, ala ni Yesus Kristus do na humoko pau, gabi malua au siya dosa. Dihita kadamang do dainang nenolongan di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Ahado na naing piapota senhata ni Tuhan na sa tuhita di bagasan partikyanon. Hubarto jahan na mangulo do partigori hinorhon ni haporsyon na. Parjolo sa hali na naing dohonon ni hata ni Tuhan no tuhita ganuk marsada-sada. Ternyata hita dito gihon. Madalani akka nguluta si ganupari. Dang be mga sound akka siya dongata. Alay hita dito gyun madalani akka hangulota si ganupari ikon makorhon haporsyaon. Haporsyaon ni nama gabe tapataridahon. Haporsyaon ni nama gabe imatapatudukon. Jala di bagasan akka nguluta si ganupari. Haporsyaon ni nama ikon imagabe dasar atau identitas tam. Lapatan na songod dia, hudok au jol mana porse tu Tuhan Yesus Kristus, ikot tarida may marhite hita kaparangeko. Aka jol mana porsia. Manang aka jol manang majako Kristus. Gabi halua di bagasan parngulod na. Mardalam may mana di bagasan haporsyaon. Napadua damang day nang nalonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Siya jami taon nang dipaingot tuhita ganu marsada-sada asa akajolma na porsiya manang akajolma na mangulu di bagasan haporsyon na dang beibana maila makajonjok ke Kristus. Dimanapun kita berada Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, sebagai orang Kristen kita harus bangga. Sebagai orang Kristen kita harus menunjukkan citra kita. Sebagai orang Kristen kita harus menunjukkan identitas kita. Maka kita jangan pernah malu menjadi orang Kristen sekalipun kita mungkin diolok-olok. Sekalipun mungkin kita dihina. Sekalipun mungkin kita dimusuhi. Sekalipun mungkin kita dibenci. Tapi jangan pernah malu menjadi orang Kristen. Justru ikut apa tu do las nirohat na nakariste kita marhite-hite akka parangin na dengkat. Marhite-hite na makaholongi ganup akka humalyanta. Mulunungat apa tuduho ni amanginang. Gabi pasma na didohatan ni Tuhanon. Haguguon ni debata di bagasan Yesus Kristus. Dakko lang tarsurat. Alay tarida jala mangulu marhite-hite hita. Naparpudis sa halidamang dainang. Jami taon nang madot tuhita ganuk marsada-sada. Asa totok kita mangulu di bagasan haporsyaon. Jala marparangion haporsyaon ni salilik kita mangulu. Iko totong do kita
madalani akka ari-arita di bagasan hasitongan, di bagasan akka hati goran, jale kototong do ta hati dakon akka hati goran di dibatai, tuluat portibion, marhite-hite, ngolutta ganu marsada-sada. Amen martanya kita. Moliate mahu pasa ruanami tuho ali di bata Jehovah, di bata parholong rohan na sumurong. Taruli dohami Tuhan marhite-hite hatam. Diajari hohami Tuhan, asa totok kami madalani akka ari-ari nami di bagasan hapor siyaon na siyako. Moliate madiho Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamasu-masuhita.